Gott kvöld og velkomin í Kastljós. Grein í Morgunblaðinu eftir Árna Jónsson, alþingismann Sjálfstæðisflokks, vakti mikla athygli helgina, en þar fullyrti Árni að valdníðsla og ofsóknir ættu sér stað innan réttarkerfisins og Baugsmálið svokallega væri dæmi það. Hann segist líka þekkja ofsóknirnar betur en margir aðrir. Við heyrum líka af óvenjulegum brögðum tveggja ungra stúlkna til þess að koma í veg fyrir að vinkona þeirra flytji úr landi. Og svo kynnumst við leikhóp sem vill bara vera utan dyra. En við byrjum á Árna Jónsson, Sigmar ræti við hann fyrir í dag. Árni, vertu velkominn. Takk fyrir. Þú varst að boða það í þessari grein að það þurfa að spúla dekkið strax, þá var hreins út skítablettin og réttakerfinu eins og kallar það í greininu og þú varst að boða aðgerði sem alþingismaður. Hvað nákvæmlega ætlar að gera? Já, í það sem ég lifi ekki athygla við þeim efnum, er fyrst og fremst það sem snýr að dómum og skilorðsbundnum refsingum. Og þá þetta sem hefur rætt mikið undanförnu, hvort að þeir sem hafa fengið skilorðsbundna dóma eigi að víkja úr stjórnum fyrirtækja. Og þetta er hlutur sem ekki neinstarðar í nágrannalöndum okkar og hefur einhvern veginn slæðst inn í lögin að mínu mati því við erum ofta að miða okkur við þau. Og þetta kom mönnum á óvart þetta væri þarna og ég mun beita mér fyrir því á komandi hausti að flytja breytingatillögu þetta að þetta ákvæði sé tekið út á þennan hátt. Finnst þér þá eðlilegt að menn sem að fái dóma að þeir stýri áfram fyrirtækjum þar sem að þeir hafa gerst brotlegir? Já, það nú í fyrsta lagi, sko, ef þeir eiga sjálfur fyrirtækin, þá finnst mér nú bara sjálfsagt. Það getur verið álitamál í kannski einhverjum tegundum fyrirtækja og það kann ég ekki að meta í stöðunni, en yfir höfuð þá er þetta miklu strangara heldur en gengur og gerist í okkar nágrannlöndum. Og ég tel að við eigum ekki að vera neins þær í forystu því að auka refsingar í samfélaginu. Nei. Það má lesa það út úr greininni að þú hérna, hefur svona mikla vantrú á réttarkerfinu öllu og dómskerfinu. Já, ég hef það. Ég hef það. Og í stuttumáli hef ég sjálfur rekið mig á ótrúlega marga vankanta og til að mynda bara ummæli eins virtasta lögfræðings landsins sem sagði við mig fyrir nokkrum árum þegar að ég svona þurfti að stinga mér á kæfi þessa djúpu lög. Þá sagði mig, þú skalt gera grein fyrir því að íslenska réttarkerfið, það er ekki einu sinni fyrir bananalýðveldi, það er fyrir bavíanalýðveldi. Og ég sagði þannig, ég kann nú vel við svona húmor, þetta svona góð stemning, en hann sagði, þetta er engin stemning. Og síðan bara upplýði ég þetta sama. Í gegnum þitt mál? Já, já, nákvæmlega, og þá fór ég að kynna mér önnur mál og fylgjast betur með þeim sem maður hafði ekki haft áhuga á, en sem maður hefur þá trúað sér lagi. Maður hefur þá trúað réttarkerfið sé svona þokkalega í jafnvægi og það sé svona gætti réttlætis og ránglætis sem svo sagt er og hugað að því, en það er bara ekki þannig. Þetta eru, við erum henni geðþótt ákvarðanir og tilviljanir og hlutir sem eru með ólíkindum. Til að mynda bara þetta að Hæstiréttur skuli vera að dæma svart þar sem héraðsdómur dæmir hvítt og öfugt. Og þetta er náttúrulega ekki eðlilegt. Ef að túlkunin er svona mikið í höndum dómaranna, þá er eitthvað að lögun vegna þess að þetta eru menn sem hefur komið úr sama háskóla, það var sömu viðmiðun, sömu reynslun og sömu þekkingu og sömu kennarana og það ætti ekki verið þessi munur, svona tilviljana kendur munur. En finnst þér þá þetta Baugsmál sem oft er vísað til og þú ert nú að fjalla svolítið í þessari grein, finnst þér það þá er allt einhver miskilningur frá upphafi til enda og hérna og valdníðsla þar á ferð? Ég skal ekki segja hvort það er miskilningur frá upphafi til enda, en það sem lagt er af stað með er yfirþyrmandi stórt dæmi sem endar í bara einhverjum röðum, einhverjum afgöngum. Og þegar Hæstiréttur Íslands, sem hefur ræðst æðsta orðið og síðast orðið, er búin að dæma í málinu, þá er allt flotið út sem átti að vera stóri pakkinn. Og þá getur maður ekkert sagt annað en að málið sé tóm tjara og vitleysa. En orðaval þitt samt vekur svolítið athygli vegna þess að þú ert að tala um að þarna sé mannhatur á ferðinu, þetta eru smámenni, valdníðingar, þetta eru svona, þú gengur rosalega langt með orðinu. Já, ég segi ekki valdníðingar vísu, en valdníðsla. Já, og það er ákvörðin... smámenni og valdníðingar segir þú, og þú tala líka um mannhatur rannsóknar. Já, og það er bara augljóst vegna þess að það er marg sýnt sig í mörgum málum að rannsóknar lögreglan, hún ber höfðinu steinin endalaust. Þó að menn, og til dæmis í Baugsmálinu komu fram menn sem ég er sannfærður um að ákveðnum póstum sögðu nákvæmlega rétt og satt frá. En það var ekki tekið neitt mark á því. Að það er keyrt með slíku offósið þannig er einhver tali. Og þetta er ekkit eina dæmi, þetta eru mörg dæmi, en þetta er náttúrulega eitt stærsta máli sem að
hefur tekið hvað lengstan tíma. Þú segir líka að valdníðslan ásóknar hendur Baugsmannum hafa verið slíkar með ólíkindum sá sem þetta skrifar hefur kannski betri skilning á þessari lensku réttarkjörisins sem margur annar. Af hverju hefur þú meiri skilning á valdníðslu og ofsóknum innan réttarkjörisins? Ég segi ekkit, ég segi betri en margur annar vegna þess að ég hef setið begge vegna borðsins. Mm. Og þá lærir maður. Þá lærir maður, þá skynja maður hluti. En þú ert sem þetta vísi í þitt mál þá? Ég vísi í mína reynslu. Mm. Og ekki bara sem blaðamaður og stjórnmálamaður, heldur líka sem maður sem hefur gengið í gegnum þetta kerfi og þetta réttarkerfi og hefur upplifað alveg ótrúlega hluti í því. Hefur upplifað valdníðslu í því sjálfur? Engin, ekki nokkur spurning. Hvernig þá? Ég vil ekki fjalla það. Ég vil ekki fjalla sérstaklega mitt mál í þessu. Ég hef þurrkað mig út úr þessu. Mm. Það bara búið að gert. Mm. En þú ert sjálfur að setja sama sem merki á milli þíns og þeirra og valdnýsina. Ekki sama sem heldur ég vitna í það að ég get staðfest margt sem hefur komið fram hjá þeim. Mm. Ég get bara staðfest það. Mm. Og það nú ekkert flóknar það. Nei. Og það ekkert gert af neinni biturð eða illmennsku. Það bara gert vonandi til gags. Mm. Þegar að við verðum að stokka þetta kerfi upp og það svo falið í þessu þegar að fólk hrætt við þetta kerfi. Það þorir ekki að segja neitt, það þorir ekki að gagnrýna því að það hefur sýnt sig að smæstu mistök er að gera stórmáli ef að kerfið ætlar að gera það. Mm. Ef að, eins og ég segi nú kannski svolítið grimmt, ef úlfarnir í kerfinu eru svangir. Og þannig er það. Mm. Þú segir líka að það kostaði Baugsmenn 3 milljarð að ná fram réttlætinu og að ef þeir hefðu ekki átt þessa peninga þá hefðu þeir líkindu verið dæmdir út og suður saklausi menn, það þekki ég vel, segiru. Hefur þú verið dæmdur út og suður, saklaus maður? Ég ætla ekki að fjalla dómi í mér, Nei. En ég þekki þetta vel. Já. Og það engin spurning að mínum að því að það kostar 1000 árslaun, venjulegs Íslendings, að verjast í máli. Og niðurstaðan hjá Hæstarétti Íslands er sú sem varði í Baugsmálinu. Þá er það þetta bara, það er helsjúkt. Já. Það er helsjúkt. Að ef að þessi fyrirtæki sem að það var sem að var vélað ef að þau hefðu kjart þessi gífurlegu peningaráð þá segi ég bara ég hef þá trú á kerfinu að og reynslu að ef þú hefur ekki nóga peninga og í nógu marga lögfræðinga sækja til að spinna málin þá ert þú bara varnarlaus. Ef þú fengið aðra niðurstöðu út úr þínu máli og þú hefur haft nóga peningum, vegna þess að þú ert sjálfur að spyrða málin saman og við hljótum að spyrja það. Ég held það en ég vil ekki fjalla það. Nei. Ég held það. Já. Hvað hérna, þú segir að íslensk stjórnvöld þarf að... Ég get þó sagt eitt að í mínu máli, að þú svona gengur hart að mér í því. Já, að því að þú nefndir þetta tvennt saman í sömu grein. Og þá sagði hún reyndustu prófessorar Háskóla Íslands að Hæstiréttur væri þessu nánast að væri auðli hvernig þið gengu að mér í mínu máli. Mm. Þetta er ekki mín orð, þetta eru hluti sem komið fram og auðli er kannski ekki rétt orði en þeir spiluðu á þannig vega þeirra mati að þeir hefðu kjöpt neinn rök fyrir því að ganga þannig sem þið gengu. Ertu sammála því? Nei, ég skipt mér ekki að því. Nei. Það er ekki mitt mál.